Zima ta actually keda na Joya by Iberostar. Ta unda ku nos tin happy hour di djaluna pa djaberne di sinku pa shete or di atardi, di lokual ku semper nos tin un live band going on i lokual ku ta full weekend tambe nos ta hasi mas especial ainda pasobra nos tin semper un DJ riba djaberne ku djasabra di lokual ku nos ta switch pa un live band. No solamente esei nos tambe tin 20% pa lokal. Full e dia, bo por bin spend kinan serka nos. Nos tin un di e mihó sunsetnan ku bo por ever experience na Aruba, di lokual den mi parecer ta the best. Bo por haci un anochi romantico, bo por reserva pa cualkier occasion, si e ta un birthday mes, bo por celebr'e serka nos. Lokual ku nos kier ta pa hopi lokal bin bishita nos pa nan mingle ku e turistanan. Esei nos ta aim for. I ku e estetica di e hotel, bo lo sinti bo na un otro pais, pero aun con e. Solo caluroso di Aruba. Bo invitacion na e comunidad di Aruba, en general mester haci reservation? Well, bo por reach nos via nos Facebook page y Instagram, tambe bo por via Open Table. Well, nos ta warda boso na Zima, bin disfruta di e ambiente fenomenal cu nos tin. Nos bar ta ofrece bo un opcion grandi pa di tapas y tambe nos por ofrece bo signatures cocktails y tambe nos classic cocktails manera un Aruba Riba. Pero bin nos ta warda bo pasobra e ambiente ta amazing.